ZPM General Secretary Pu Edi Zau Sang Lian Kol Ni Chuan Congress Party in ZPM le BJP thokdun tur anga an pu chu thu belhchian dawl lo ani thu le mipui ril ru shwai koyan tumna chu sim to turin an ngen ti asoi ZPM shwai tu te chuan vo in khan Aizol Press Club a thu thar thedar tu te an koma Pu Edi Zau Sang Lian Kol Ni Chuan tun lai hian party pakhat mang ang chal changin thu belhchian dawl lo le rin tlak lo tak tak manga mipui ril ru shwai koi tumin ZPM le BJP te tho dun tum ang hialin min soi chin ati a hei hi an thang kama ZPM o ti ran tumna politics game me ani ti chu Mizoram mipui sha se an du thu an soya an shwai tu den an lo soi fo to angin in thlan pui lo om tura hian tuma tho pui lo in bial om zong zong bial somlia ding tur an ti fel to thu a soi Pu Edi Zau Sang Lian Kol Ni chuan ZPM thlop tu MLA panga ten bana an thelu chungchang soi bokin Assembly Speaker Pulal Ring Lian Sai Lo Khan Speaker ani na atangin abang don ti kha kan MLA te ashil loka achan chu MNF rel ruput mang ashe chianga Speaker ani tolo nuwa bana an thelu chuan MNF ten anti buai hlau wangin thurona pe ati a MLA panga te chu danina phut anga bana thelut ani ti te kumsani sompret MLA general election dona ZPM in Election Commission of India nena changa party registration an mu man tak lo awanga independent ading ta anni ti te kumsani somni pathum MLA general election lo tura hian an bial ngaya cheu ZPM official candidate ni in anding le vek don ti le mipui te po lo vote ngai tura an du thu asoi ani ZPM Party in rem lawa Congress Party nan Party le BJP soizom phet an tum chan chu ZPM chakna manga MLA pani pathum vel nei danan ngai to awang ni nan soi when Aizol Press la pathu thar la khom tu te komna ZPM General Secretary Pu Edi Zau Sang Lian Kol Ni chuan an party ho tu ten thopui nei an tum lo thu trum engamazat an puang to chunga when thenga Congress mangang talvel in thu belhchian dawl lo le rin tlak lo manga ZPM le BJP te thodun tum manga an soi chu mipui ril ru shwai koi tumna mayani atia ZPM chu Mizoram political party lian pathum zinga central tu hnuai kun velo om chunia soin MNF chu BJP tu hnuai an kuna Congress po central laman ho tu te thu lo chuan candidate po ti fel theilo an li thu asoi Pu Edi Zau Sang Lian chuan heti teka Congress party in BJP nen soizom an tumna chan chu Central BJP kai roi sarkar pai thak tuma Congress kai roi na hnuaya party shang in telkom na Indian National Development Inclusive Alliance India ZPM chu teltir vian tum wangania ZPM chu India lo telve ta se Mizoram Congress party in remchang laka Central ZPM nen an thodun thule Mizoram po party shang an ni lo tia soya ZPM chakna manga MLA seat ni thum ve lak thei anin be sei wang mai ani ti soin India anzom tur thuan puandu velo wangin BJP nen thodun tu mangin an pu tangar ni na soi ZPM General Secretary chuan tun hai ZPM thlop tu independent MLA pangaten banan thelu chungchanga MNF party in mipui ril ru shwai koi thei zong athuan thedar ni na soya dananga independent MLA an ni miawa wangin ZPM candidate ni turin MLA an ni na tranga bananga ya ZPM leader Pulal du oma chunga thlengang khan chunga thlen velo nan Assembly Speaker Pulal Ring Lian Sai Lo thuro nanga bana ka thelu tan ni thu soi tutar la khom tu te zona changin Pu Edi Zau Sang Lian chuan an party in thun na lo changta se central zom puyan nei don le don lawan langai to lo ni ina soya lo sarkar ta po ni se zom pui nei kher trul na po an shiat lo thu soi